Dhormo hoda, dhormo sikke, dhormo upodej di di mui video hom banebatte sang. Karon hoyekkan age. Ek nombor karon olode se dhoronor video gun hom manje san. Aro hoyekko manje amono sanye silum ucche pant pinne manje juni dhormo hoda hole malen ton ole rojona thatta uribatte san. Hintu hono jone juni request goronde oi, ekko topic lonei loi video banebatte juni more hono jone juni request guri thande oi, mui juni siyen janonge oi, hobor pange oi, siyen mui banang. Ta ecche mui ei video banangotte-yo mui hobor pang tumi no siba mo video bo. Hintu je request gocche tar hamakkai gurinei gunot lagibo. Te janibatte seye, senotte mui ta uddecche guri ei video bo banangor. Jibe request gocche sibe olode Homolanagorottun Mizoram, Mizoram Homolanagorottun, te ekko hub gonyo manyo byokti, mastor. Te request gocche de olode ei je probarona, probarona bhikkhu songhor aro grihir hototuku important, aro probarona aro Abhidhamma madde difference hi age nahi, ei sombonde te janibatte sei. To senotte probarona meaning an olode mane duj sigar gora guri gorana, bai dujjanire khoma didi gorana. To senotte ei je Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhoi tara je borsa baj dhoron 3 mas song, 3 mas song tara odhisthanot than, Buddho amolot tara 3 mas song dhyan goron, bhabona goron, hono jon doi haro loi tara somporko hom oi ragan. To senotte 3 mas ses onar porendi tara ekkan jagat hurene hure bekkune tara bhul sigar gura guri goron. Bile ei 3 mas porjonto mor judi hono ekkan bhul oi thele malen, se bhulor khoma mui magongor. Enokkuri bhul magamagi goron. Gurojonune borjonottun khoma magon. Thik sendokken gurinei borjonuneyo gurojonottun tara khoma magon ebong khoma diyon. Enokken gurinei tara bhulani songsodon gura guri goron. Ek. Te aro ekkan olode Buddho dhormor bijogot agede ei je ek somoy didol bhanteye hono ekkan karone tara jaguluk bajene bajei tara mimangsa guri no paron. Sej guribatte bilinei Bhogoban Buddho te bhikkhu songhore pelenei, dayok songhore pelenei gai gai jaro bidire Paraliya bonot te ek borsa baj docchegoi. Ta borsa baj sej onar porendi sei didol bhikkhu songho tara bhulani buji parinei egottor oyon. E senotte ibere probaronayo huo oi. To senotte hobor pelong ami, mane probarona orthogan olode, probarona dinot olode bhul sigar gora guri gorana ebong bhulor proti khoma didi gorana. Te Abhidhamma de hitte hoi, tar karon olode ta mar rin sud guribatte te Tapotingso sorgo idu ek borsa baj docchegoi. Ei borsa baj ses onar porendi te jokkene aro moddhobhubonot orthat pittimit ecche, sekkene aro te Tapotingso sorgo idu ta mare, jibe nahi deboputro goi jonmo grohon gocchegoi, sei sidu te 3 mas song je dhormor desonani degoi, seni Abhidhamma ijebe huo oi. Se Abhidhammani aro idu eneyei Anondo prarthona gurinei guri aro te se Abhidhammani pat gocche, orthat se Abhidhammor desona gocchegi. To senotte ei dinore Abhidhamma deyo huo oi. Aja gorong buji parila, bekkune gom thakko, suge thakko.